Phung kaham tei chobani chibai jotono TPF ni bwkhaktwi, Tripura hasteni joto borok dophani bwkhaktwi. Tini chwng Supreme Court o tini 20 January 2025. Chwng case file khaikha 28 August 2018. A salo chwng NRC Tripura o lagu khainani bagwi chwng Supreme Court o case file khaikha. Phiyaba gwdwk barongwi a case hearing wngya. Podre pod kebeng no phunugwi ba twigwi corona virus rok hi, hai rok hi kwbangma podre pod kebeng no twigwi o case kase gwdwk tongmani pending. Tini kasakha tini 20 January 2025. Tini chwng TPF ni bwkhaktwi oro chwng khorok brwi khaijak. Pintu, yagra digi tongo Pintu, yang tongo Sanjit, tei bwskango tongo chini Biresh. Omo hai khlaigwi chwng tini 12 lokho Tiprasani sakni baithangni tongthai tei manthai. O tongthai tei man bantani choba first Tripura hasteni chini bosongni Supreme Court o yapri romani, Supreme Court o dorbar karmani, omono first Tripura People's Front, TPF ni bisingtwi. Tei o case o chwng petitioner number 1 o tongo ang nije Patal Kanya Jamatia, second o tongo Sunanto Jamatia, third o tongo Sharmila Murasing. Obo hai khlaiwi chwng khoroktham o case ni petitioner wngwi Tripura hani gwdwkma romwi o ha buini yago tongmani, o buini yakni phatani borok rokni yago political rights, land rights, everything rights buini yago occupied khaijak tongmani no. Chini rights no chini yago Bharat borshoni kwbangma state, janja state ni janja rights tongma hai chwngno bo ma rwnai hwnwi phatani borokno identified khaidi, bwswk bo hapkha tei chini political rights no chwngno kaham khlaiwi enjoyment khai manani bagwi o chobano chwng NRC ni bisingtwi chwng oro dorbar kamani tini hearing. Aboni bagwi chini o hearing o Monish Goswami, Assam ni advocate, tabuk bo senior wngkha, bo o case no tini bo khainai. Tei tinini Chief Justice court number 11 o wngnai, 18:45. Hwnkhe tinini Chief Justice ni mung wngkha Trivedi, Trivedi. Chwng sai mano je tinini o court ni je judge ni bwskango chwng tini o bichar wngnai, abo belai kheno kutuk choba. Tani wngkha khe chwng joto sai mano, tinini o bichar wngkha belai kheno kutuk choba. Tani khe chwng sai mano Trivedi wngkha chini Gujarat ni bo khoroksa justice, boni bwskango wngnai. Tei government bo naiya NRC wngthwng. Government bo naiya NRC wngthwng, chini bo demand NRC. Phiyaba o NRC o government bahai khe nai, abono borok tlang thangani belai khe muchuknai. Phiyaba chini naimung khe omo hai, phatarni borok phainaino identified khaidi. Tei o hani chini borokno political right rwnani, phatarni borok bwswk hapkha. Hapkheno borok political right manai, obo kok wngwi maya. Jodi hakheno manai wngkha khe India ni joto state no bagwi nathwng, chwng bono gosego as per geographical area. Tangwi Tripura ha o hakhe Tripura hano ma rujunai wngkha. A border to international border, abo to kaisa duita desh ni matter. A duita desh ni matter jimindari wngwi India government ni. Hwnkhe tangwi Bangladesh ni Tripura ha o hakha khe Tripura no ma narwknai, obo tangwi wngnai. Tumung India government narwknani muchukha khe joto state tongo, Gujarat o tlangdi, Maharashtra tlangdi, Madhya Pradesh tlangdi, UP tlangdi, tlangdi joto state o. Kintu tangwi Tripura ha khe Tripura o ma tongnai. Aboni bagwi nalainai hinkhe joto bagwi ma nalainai as per geographical area. Tumung nanani kebo soyang kha khe chwngle tamoni bagwi abono twiwi chini joto rights chwng tangwi sekjagwi tongnai. Aboni bagwi tinini choba belai khe kotor. Nailainai, Modi government ni jugo tei Modi ni jotoni slai khachuksa justice court number 11 Trivedi ni judge o tinini o bichar wngnai. Modi chwngno tumungno Tripura hano, Tripura hani borok rokno mwthangnani muchuk khe tinini rai kaham rwnai. Tumung bo Tripura hani borok rokno mwthangna muchuk yagwi vote bank no torjak kha wngkha khe tinini rai chini kaham wngya wngnai. Jotono hambai tei chobani chibai.